Morning, ma whispers mdziko limene la ma strangers. Masanano, tiloweso ndi ma classes athu pa Whispers College of Mindset Change. Maga pamene tikupitirizaso kuyankha mafunso kuchokera mu mbali zosiyanasiyana. Maga kuti dziko la Malawi likuoneka kuti zochitika zosakhala bwino zikubwera ngati mafunde, wave after wave. Pamene tikuyang'ana za corruption, at the same time tikuyang'ana za cyclone Freddy, at the same time tikuyang'ana za Burundi kudzatere tiyang'ane ma crisis nzipani mu kusakhazikika zochitika, tiyang'ane za umphawi wathu wa tsiku ndi tsiku, komanso kudzatibweretseranso nkhani yokhudzana ndi ma gay ndi ma lesbian. Zimenezi zonsezi zikumakhala zinthu zotipweteketsa mutu tsiku ndi tsiku, poona kuti nyumba yokhala ndi mapokoso moyo wake wa tsiku ndi tsiku ngati chonchi, ndipo vuta kuti nyumba kapena banjalo lipange concentrate pa nkhani ya zachitukuko. Zonsezi mukazionetsetsa zikuoneka kuti ndi chipsinjo chachikulu pa chitukuko cha dziko. Katangale, kusintha kwa nyengo, mavuto pa nkhani za ndale, komanso nkhani ya kusalabada ndi kusamala malamulo, komanso kudzafika zinthu ngati zimenezi, ma conflicts akumabwera ku dziko la Malawi side by side. Nyengo ikupanga play role yake, nzika ikupanga play role yathu in corruption. Ma international organizations na also akuoneka kuti ali ndi mphamvu kwambiri pa dziko lathuli kuposa zini yake nthaka. Ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe zikuchitika zomwe zikumakupangitsa kuti dziko la Malawi nthawi ndi nthawi lidzioneka kuti lili wefuwefu, kulephera kupanga concentrate pa nkhani ya zachitukuko, ndi kumangokhala nthawi zonse kuti tili ndi nthawi yopanga discuss zinthu ngati zimenezizi. Ifeyo tikutha kuona kuti ndi strategy yathu ya Whispers College of Mindset Change, tikuona kuti ngati tikumakwanitsa kumakambirana ndi kuunika investigations, ma assessments, ma research osiyanasiyana amene tikumapanga pa nkhani zimenezizi, trying and striving to find the solutions, tikumathanso kukhulupirira kuti the same ability we can use it kuthekera komweko tingathe kukugwiritsa ntchito pa nkhani zina zachitukuko. Koma very unfortunate kuti ma resources athu, nthawi yathu, energy yathu, chidwi chathu zikuthera pa zinthu zopanda pake, up until tsiku linapita tidzapeza kuti ifeyo tatopa. Koma sono tatopa, ntchito yeniyeni yofunika kuti tiyigwireyo tisanagwire. Fa ntchito yeniyeni imene ife tikufuna titagwira ndi ntchito yothandiza kutukula dziko. Umphawi watopetsa. Kwamuona kuti mpata opanga discuss zinthu ngati zimene zokuti tithandize kutukula dzikoli sukupezeka, ndipo nthawi zimene zikumapezeka nthawi zonse ndikukambirana zinthu zimene zimayenera kuti wina ake angokhala wanzeru ndi kudziwa chimene akupanga. Koma zikuoneka kuti tili ndi anthu ambiri amene akufunika kuti kupsya kwawo kwa dzuwa iweyo auze kuti avale nsapato. Anthu amene akulephera kumva okha kuti akumva kutentha akakhale pa mthunzi. Anthu amene akulephera kudziwa kokha kuti m'mimba momwe atentha ndipite ku bafa, ndipite ku toilet. Anthu amene amafuna kuti nthawi zonse ngakhale chowachitikira iwo pa moyo wawo chikumapanga cost kagulu kena kake ka anthu kuti kapange respond ku zimenezozo. Mwayimapo ndi padzuwa, kavaleni nsapato, chokani pali ndi pamvula pamenepo, musayime pamenepo gamoto ikuombani, chokani pamenepo chichikugwerani. Nthawi zonse iwo makhala uli busy ndi zinthu ngati zimenezo. Zinthu ngati izi ndi zoti ma international organizations komanso ma governments athu ndi adindo athu amayenera kungozindikira kuti izi ndi zoti zititayitsa nthawi. Don't wait kuti mpaka na dziko mwanumo anthu ena ake azifika poti azipanga incriminate okha. Chifukwa we can see kuti our government, it is so reluctant, and mina ndingopereka uthenga msanga kwa His Excellency the President olemekezeka Makathe Lazarus Chakwera ndi administration yao kuti this is wrong. This is total wrong.
mukutira kuira bwana ndi administration yanu. Mavuto akachitika musamadikire kuti ena zipanga incriminate tokha. Tidzipezeka kuti mpaka na talankhula, tachita chinthu, tachita action, kapata pezeka malo amene akhozotipangitsa nthawi ina iliyonse kuti tipezeke kuti tili mu crime. Izi zisizabwino. Zapezeka kuti pomatha your 5 years, pomatha your 10 years, zapezeka kuti anthu amene timayenera kukhala okuthandizani kukonza dzikoli. Tonse tizapezeka kuti ndi mabelo mthumbamo. Tizapezeka kuti tonse ndi adani anu. Tonse tikuyenera kuyankha mulandu pa khoti oti in one way or the other tinapalamula mulandu, and tikuyenera kumwina kumangidwa, tikuyenera kunyongedwa, tikuyenera kupatsidwa zilango, tikuyenera pangidwa chinthu ina chachikulu. Koma nkhani yake ndi kuti you let those circumstances and those situations to rise popanda kuchitapo kanthu to the extent yona kuti anthu ngati ifeyo mwina mpana tiyimirire, tiyambe kupanga ma statements, tiyambe kupanga ma actions, tiyambe kupezeka malo osonyeza kuti we are incriminating ourselves, we are pushing ourselves into committing a crime. Yet sizimayenera kukhala choncho. Kwa anthu ngati ifeyo timayenera kuti mwina mwake tikhale ma assets aboma, timayenera kukhala katundu wa boma, ma activists amayenera kukhala katundu wa boma, chifukwa choti timakwanitsa kumaona ma areas ena amene mwina nduna zanu sizikanaona. Timakwanitsa kupeza information ndi kukupatsani kubomako mwaulere yoti inuyo kubomako ikanapanga cost ma resources kuti mupeze such information. Kapena inuyo ngati a president kuti uthenga umene ukufikireni unayenera kuti mudutse ma process ena ake amene akanapanga cost ma resources ambiri. Koma through activism, through media, zimapezeka kuti zimene zikupezani pa table. Koma in return you don't make a use of it to the extent of kunena kuti 90% ya ma activists amayenera kukhala kuti in one way or the other anapangapo commit a crime, koma that crime was only for standing and raising a voice for the voiceless. Tsono uwu ndi uthenga kuti tipemphe kwa president komanso administration yawo yonse kuti kumakhala kulakwitsa. Nkhani zakatangale zikachitika, Amalawi amakhala kudikirira your action. Koma zamapeza palibe chimene chochitika mpaka ma activists apeze kuti ayamba kulankhula zinthu. Maudindo chilichonse pafupi Malawi mulangosanduka dziko limene loti Amalawi tsopano adzitaya chiyembekezo choti kumva zolankhula za president wawo chizikhala ngati kuti it is something that Amalawi they have to pay a hefty price, kapena kuti I don't know how kuti tingachitchula kuti ndi chani. Tiyenera kulipira chidipo china chake chachikulu kwambiri kuti timve kulankhula kwa president wathu pa chinthu china chake chimene chikuoneka kuti chikuphinja dziko. And I don't know why is it like that, kuti nthawi zonse tizikhala ndi anthu oti kudikirira kumva kulankhula kwanu wa president kudzitipanga cost our rights and freedom. Kwa icho umene unali uthenga wapadera, but the rest mnamake ndayenera kuti ndingoyankhabe in a short details makamaka potengera kuti anthu akumatha kudziwa komanso they do understand kuti timatha nthawi zina kwa bweretsera uthenga umene mwina umatha kupereka chiyembekezo mwa iwo umene amaonera mu zinthu zosiyanasiyana mu zomwe zikuchitikira dziko lathu. Chimene tikudabwa ndiona kuti mayiko ambiri mu Africa muno tikuzunzika ndi umphawi. Andi tikafuna chithandizo nthawi zonse chochokera ku America, kaya ku USAID, kaya ndikutiko, kaya chochokera ku European Union, kaya UK, World Bank, ndi IMF, timapeza kuti thandizo limayenera kukhala ngongole. Koma pamene yabwera nkhani yokhudzana ndi ma lesbian komanso ma gay, nkhani ya mathanyula in short, ifati kamakamba za ma lesbian ma gay, anthu ena sakumva amapanga confuse kuti mwina ma guys ifati mathanyula. Yes guys, ndi anthu amaona kuti akamati ma guy ndi kuti yeah, gay ndi guy ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndi Amalawi chidule tiye tidzinga kugwiritsana ntchito mawoti anthu opanga za mathanyula. Ifo izo ndi zimene zili zoti in that form aliyense akwanitsa kumva maukwati apakati pa amuna okhaokha ndi azimayi okhaokha. In short, mathanyula, as I have just said. Nkhani yana kuti zikafika pa nkhani imeneyi timaona kuti America kapoti azungu aku Ulaya amene ndi ma Europeans komanso ma Westerns ngati kumadzulo amene ndi ma Americans
mukango kwauza nkhani imene amaoneka kuti ali ndi thandizo la pompo ndipo thandizo lingathoperekedwa popanda ma conditions oti ndi ngongole mudzabweza. Ichi ndi chinthu chimodzi chimene chimapezeka kuti mwina mwake chikumadabwitsa kuti muli phindu lanji mwa iwo popanga promote nkhani ya ugay. Tikuona kuti akuyika ndalama zambirimbiri ma 16 million ma 24 million dollars maiko osiyana-siyana malinga ndi population komanso ndi imene zinthu zilili m'maikomo akuyika ndalama zonsezi just to promote kufuna kuti nkhani yokhudza ndi mathanyula ilowe mu constitution ikhale kuti ndi malamulo a dziko kotero kuti za mtundu umenewu zifike poti zikamachitika wina aliyense otsutsana nazo azipeza kuti iye ndi amene akulakwira lamulo. Tikukumbukira zaka zambuyo mu nkhani yachina antitiwo ngati dziko la Malawi zinayamba kuoneka that time seriousness yakuti America ikufuna kupanga push agenda ndi ma policies oti dziko la Malawi liyambe kutsatira nkhani yokhudzana ndi magay kukhala ngati lamulo kuti anthu tiwalole adzipanga zinthu za mtundu umenewu. Ndalama ngati 16 million dollars ni ndalama zambiri and chozikira kuti zipange promote zimene zisitikudziwa. The America is more interested on sexual transgender yomwe ndi homosexual magay ndi ma lesbian ali interested kwambiri pa chimene chichi kuposa maumphawi athu ena onse amene dziko ngati la Malawi tikuvutika nawo currently. Tikuvutika forex osangotipatsa forex ya bwanji ife tione kuti tipanga nayo bwanji munjira zina zachitukuko koma kukatikira ndalama zoposa 16 million dollars only kuti tipange promote nkhani ya homosexual. And chimene kudabwitsa njena kuti nkhani ya homosexual nkhani ya mathanyula tikafika dziko la Malawi ndi zinthu zomwe zikupangidwa practice zinthu mkazi zimene zikukondedwa ndi anthu ochepa kwambiri. Ndeti kudabwa kuti pakuyikidwa ndalama za nkhani only to activate a minority human rights. Maufulu akaguluka anthu ochepa zikuoneka kuti zikupatsidwa ndalama zambirimbiri kuti zimenezo zipangidwe activated. Yeti m'maiko mwathumu tikufuna chani? Tikufuna ma society amene akhani transformation. Tikutsalira mu zinthu zambiri up to now ngakhala America ikupita zabe kudziwa kuti Malawi ndi dziko limodzi mwa maiko osauka pa dziko lapansi. And zimene zakudzidziwa bwinobwino. Koma palibe chilichonse chimene chikuyikidwa in measures chionena kuti atipange transform. Ngongole zimene amatipatsa zimaoneka ngati ndi ukapolo. Sizikuthandiza chilichonse kutukula maiko athu. Koma it is not their concern kuti atipatse ndalama titukulire dziko lathu zikhala ngongole. Kupanga promote this minority human rights akuyika ndalama zimene singongoleso ngakhale mpang'ono. And so another thing that it is still not believed that all the tourism coming to Malawi sitingane nebe kuti ife titatikane nkhani yokhudzana ndi magay nkhani yokhudzana ndi mathanyula nde sitikukhulupirira kuti ziwononga tourism pa nkhani yanji. Mwina concern ya dziko la Malawi kapena ma America za iya izononga tourism mungatipase ndondomeko yonena kuti ma tourist amene amabwera ku Malawi kodi ndi magay kapena boma la Malawi ngatitsimikizire kuti ambiri mwa ma Americans komanso ma Europeans amene amabwera ku Malawi ngati ma tourist kodi amabwera zachita mchitidwe wa mathanyula. Ngati zili choncho chifukwa chani? And ngati zimachitika choncho kwa zaka zambirimbiri ndi chifukwa zimachitika moti zembera. Koma ngati sizili choncho ndi chifukwa chani tikudandaula kuti izi zikapanda kusanduka lamulo ziwonongetsa ntchito ya tourism as if kuti ntchito yathu ya tourism mu Malawi imayenda ndi magay ndi ma lesbians. So if it was about we still don't believe that. Sitikumvetsa koma sitikukhulupirira kuti ndi zoona ndipo ngati zili zoona ndi chifukwa zili choncho. And if we muna magafusolea likhozokhala onena kuti why it is believed kuti ma lesbians ndi ma gay ndi amene amapanga contribute kwambiri pa economy ya dziko la kwathu. And ndi angati amene ali odziwika bwino amene ndi ma gay ndi ma lesbians amene akhala kubwera ku dziko la kwathu ngati ma tourist amene athandiza kwambiri pa chitukuko ya dziko la Malawi amene tikuona kuti ngati titayika lamulo loti ugay ndi ulesbian ku Malawi kuno suchitika ife ndi tili ndi wale yonena kuti amene wotidzaluza ndi angati tipeze kaundula kapena chiwerengero kuchoka ku boma la Malawi limene ngati lankhule motitsimikizira kuti currently
tili ndi ma lesbians komanso ma gay okwana 4 million amene amachokera ku Europe ndi ku America amene amabwera ku dziko la Malawi lino amene ndi tikuona kuti ndi ma source of our income kapena kuti ndi amene akupanga contribute kwambiri pa economy ya dziko la Malawi kotero ngati takhazikitsa lamulo loti iwowo ugay ndi lesbian kunoko kulibe ndiye kuti tiluza iwowo. Komanso in another question ndingatokhala ndifunso lina kuti ngati iwowo kwawoko ndi ma lesbian iwowo kwawoko ndi ma gay ku Malawi angobwera kudzatiyendera pa nkhani ya tourism, why is that our concern? Why is that their concern kubwera nyumba imene anthu amamwamowa kapena iwe ndi womwamowa wadzaenda ku nyumba kapena wadzayendera wapita kandi ku maliro kandi ku ukwati kandi pa khomo panzako pamene anthu kumene koko samamwamowa nde zingakhale kuti mpaka na aini aka nyumba ija aloleze kuti mowa udzimwedwa nyumba mwawo mwe chifukwa mubwera mulendo amene amamwamowa. Zinamba zachitika politi ndi zikhalidwe zingati za anthu zakunja zimene ife timazivomera kuti zichitike mdziko mwathu ndi cholinga choti anthu abwere kudzatiyendera, ndipo ndi zikhalidwe zingati ife anthu aku Africa kuphatikizapo Malawi zomwe timapanga practice m'mayiko athu zimene amatilola ku America kapena ku Europe kuti iwowo ayambe kaye kupanga zimenezo ngati ife kuli kofunika kuti tipite kumeneko. Zikuoneka kuti palibe chimene ife tingaonetsedwe kuti America inayamba kupanga practice zinthu zakuti zomwe ma Africans timapanga practice in order kuti iwowo asaluze kupita kwathu kwa ife kumeneko. Palibe business imene inatsekelezedwa kuti singakhale successful ngati dziko lina silingapange practice makacha a dziko lina. Business imene ngati business makacha ma traditions ni ma customs athu, it remains to be our customs in our country, in our nations. Pakati patu makaja zathu sanamba sokonezapo ubale wathu ndi America munjira ina liyonse. Ndi zibanikitsa bwanji lesbian amene ali ku Europe kubwera ku Malawi kudzaona nyanja ya Malawi, kudzaona mvuu ndi mikango, zilepheretsa bwanji a gay from America kubwera ku Malawi kudzaenda m'mapiri aku Malawi mulanje ndi Zomba Plateau, zalepheretsa bwanji moti angalephera ku Malawi sindingapiteko kukaona mikango nda mvuu aku Malawi ndi kukakwera phiri la Zomba chifukwa ndikumva kuti aku Malawiko ati umene kukosapanga za ugay, akubwera kudzapanga za ugay, akubwera kudzapanga za tourism, pamene poposo pakudabwitsa. Komanso kuti pena pake tikumadabwa kuti when was the system of democracy changed? Ife ku Africa kuno ndi anthu amene tinapanga adopt democracy mochedwa comparing kuma Americans amene mbiri ikuonetsa kuti they are over 200 and above years mu nkhani ya democracy. Koma iwo ngakhale ndi amene adayambitsa democracy ndi amene akuidziwa bwino democracy anatiphunzitsa democracy, we have adopted makacha onse a democracy kuchokera kwa iwo. Excuse me. Tapanga adopt makacha onse ma traditions ni ma customs onse a democracy kuchokera kuma Americans, and ife takati kuphunzitsira kuti in democracy majority rules. Sitinanene ndife anatiuza ndiwo ma Americans kuti in the traditions, the customs and the traditions and the customs yet democracy ndiyoti majority rules, and up to now we don't know kuti when was the system changed from the majority rules to the minority rule. Kapena izizi kutanthauza kuti does the Americans now wants to tell us kuti the minority is going to manage the majority? Zafika poti zasintha, and kusintha ako ndeko kuoneka kuti kungoyambira ku Malawi ku Africa kuti kagulukoche paka anthu makonda akagulukoche paka anthu kasinthe zokonda za anthu onse. Ngati president tabuvotera anthu pa anthu 20 million ametili Malawi, ngati anthu 19 million titabuvotera munthu mmodzi, anthu 1 million ndikunena kuti ayi ndiye kuti zizithekaso anthu 19 million kugonjera anthu 1 million. So izizi ndiye kuti tigwirizanira neto ngakhale 50+1 ija ndiye kuti tipange council chifukwa chona kuti zikadzafika povota anthu ochepa amene sadzavota
voice yawo idzamveke ndipo idzakwanise kusintha zinthu. Chifukwa chonena kuti tikuona apapa the minority voice ikukwanitsa kugonjetsa the voice of the majority. Lesbian wa Malaika ati now 4,000 out of 20 million. And to 19 million 960,000 tigonjere zofuna za anthu 4,000. Ngati zizili zotheka ndikuti 50 plus 1 nkhani ya mavotiso tayenera kuyang'anato chile panopo Mr. President tisanafike 2025 nthawi yovota. Kunena kuti kachipani kali konse kamene kakadzapeze mavoti ochepa anthu akachipani kamene koko ngati atadzanena kuti sitikugwirizana nazo zimene mwavotera kumene kokozo tidzikonzekeratu panopo kuti that minority zolankhula zawo so zizamveke ngati mmene zikufuna kuti zimvekera apapa nkhani ya magay ndi lesbians. Chifukwa chonena kuti the rule of democracy ndi imene ikutiuza kuti the majority rules. Never was the minority rule mu history ya democracy, and it is not sitikudziwa ngati zili choncho za sinthality anapita ku summit imene yoyo from our government officials ndi ndani kumene munakatenga zoti za sinthano tsopano dziko kandi boma lidzitenga maganizo akaguluka anthu ochepa ndi kusiya kutenga maganizo a anthu ochuluka. Kapena zimene zizi ndi zomwe afuna ma Americans kuti atiuze from the time they started teaching us about democracy ankati nyengerera kuti izizi ndi zomwe adzambe kuti uonetsa ndi democracy imene ankatiphunzitsayi. But what we believe from our research is that this is a right time for the world to understand that we have been fooled by the Westerns. Ndi nthawi yoyenera dziko lapansi kuti lizindikire kuti takhala tikupusitsidwa ndi azungu ma Americans komanso ma Europeans pomati ku dziko kuno kuli democracy ndi zabodza. Democracy never existed. Democracy never existed. Nthawi ndi nthawi, time to time, tikumapeza kuti tikafika pa nkhani ya democracy. Ma Europeans ni ma Americans akumaoneka kuti ndi anthu amene they are stubborn and they don't want to practice and exercise democracy. And nthawi zonse amakhala kuti amangopanga push ma agendas kuti zimene zozo wina wake achite koma osakhala iwo. Izizi ndi zimene timadabwa. Takhala tikuona nkhani ya ICC, International Criminal Court. Nthawi zonse anthu amene amapita kumene kuti sima president ochokera mu dziko la United States kapena ochokera mu Europe amene ali mu European Union kapena ochokera mu United Kingdom. Not even one. Koma timavoti that is democracy. Koma tikudziwa ma American presidents ambiri amene aphetsa anthu mu nkhani ya nkhondo. Tikudziwa ma American ma European presidents, ma prime ministers amene aphetsa anthu ambirimbiri mu njira ya nkhondo. Koma sinambe tamvapo zoti akaonekera ku ICC. But they claim that to be it's a democratic court. Kaba it's a democratic arm of law. Kapena we don't know kuti amachicha koma timamva kuti chimechi chinakhazikisidwa pa nkhani ya democracy. Koma tinaone that democracy ikupangidwa practice ndi ma Americans kapena ochokera ku royal family ya ma British kapena omwe ali mu mgwirizano wa European Union. Tikamva zoti munthu wapita kumene kuja it's either is from South America, Africa, Asia and Middle East. Ndeti madaba kodi ma policies a democracy ya America kweni zomwe amafuna kutiuza ndi zichani. Popeza chicho sichimene anganene ife tikatsatira, umapeza kuti ife tikutsatira aini yake sakutsatira. Ayambitsa china ife tikatsatira aini yake sakutsatira. Zomwe zikuoneka kuti kwa zaka anthu amene wawa akhala akutipusitsa ndi system ya democracy yawo. And this time around, ife ma Africans tatopa ndi kutsatira mfundo ndi maganizo ochitiridwa ndi anthu ena. And I think this is why it is creating the world interest to join BRICS. Chifukwa there is no way munthu wina akanga mango yambitsa malamulo ndo mayembekeza kuti azitsatiridwa ndi munthu wina ake chonsecho iye mwini wake amene amayenda kwaona ndi malamulo ndi abwino kwambiri sakuwatsatira. In this case zikuoneka kuti ife ndi amene
tikuifuna kwambiri gay ndi lesbian kuposa iwo wazini yake. Kwa choncho ife tipemphe a president olemekezeka Amakathe Chakwera, please step forward. Tilankhuleni. Tili ndi ntchito upresident umukhala nthawi yanu ikakwana muchoka. Kaya 5 years ita tikuvoteraniso mukhasa another 5 years. Mwanjira ina iliyonse bwana nthawi idzakwana mudzachoka. Ife achinyamata amene mukufuna kuti nthawi zonse tizipeza kuti we are incriminating ourselves. Tizipeza kuti nthawi zonse timalakwitsa, nthawi zonse timapeza kuti tili ndi milandu, nthawi zonse tili ndi belo mthumba, nthawi zonse tikumakhala mobisala chifukwa chonena kuti mukumalekerera zinthu. Ma presidents athu amene mukumalowa dziko mukumalekerera zinthu zonyasa zizichitika ndi kusamalankhula mpaka na ife titenge action through activism yomwe munjira ina mmaitembenuza kuti it's a crime. Tipezeka kuti dziko la Malawi lidzafike poluza achinyamata amenewa ndi kupanga drain chidwi cha achinyamata ambiri chofuna kujoina activism ndi kukhala active pa nkhani yothandiza kukonza dziko chifukwa chonena kuti ambiri mwa ife tizakhala kuti ndife zitsanzo zachabe kwa achinyamata anzathu chifukwa choti achinyamata ena amene afuna kudzajoina pambuyo pa ife tidzakhala ma role models awo. Adzakhala akuona kuti nthawi yonse imene tinagwira ntchito yathu ya activism palibe chiyonse chimene tinaphula. Nthawi zonse moyo wathu onse imene tinkagwira ntchito ya activism ambiri mwa ife tinakathera ku ndende. Nthawi zonse imene tinagwira ntchito ya activism ma-activist ambiri anaphedwa. Nthawi zonse imene tinagwira ntchito ya activism ma-activist ambiri anathawira ku exile. Muzadzidzimukira dziko la Malawi litabwerera ku ulamuliro wa atsamunda unknowingly chifukwa chonena kuti ntchito ya activism idzapeza kuti it is no longer in anybody's interest kuti aiyambitse aijoine kapena aipange implement chifukwa cha danger imene idzipitirire kumapanga pause pa nkhani ndi ntchito ya activism. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha maboma athu amene akumabwera. Maboma amene amachiona chonyasa chikuchitika ndi kusatengapo action ndi kumadikira kuti mpaka na wina wake alankhule zophochola ayambe kumusakasaka ampange zompanga zina ndi zina. This time around, Mr. President, tikukupemphani chonde tigwitse ntchito mawu chonde, though we not supposed to beg for this. Mukuti bwanji pa nkhani ya lesbian ndi gay? Mukuti bwanji pa nkhani ya mathanyula? Are you really sure kuti mwipanga kukhala lamulo kuchoka ku ubusa olemekezeka president Achakwera, kuchoka pa ubusa kukakhala pa upresident? Muli pa upresident mumbiri ya upresident wanu mudzakhala kuti iniyo ndi amene munali president oyamba dziko la Malawi kuvomereza kuti mathanyula akhale mu constitution ya Malawi ndipo zikhala kuti ndizovomerezedwa kuchitika pena paliponse. Saving ngati munthu wa Mulungu for decades. Ndi kuchoka mbali imeneyo ndikufuna kukatumikira dziko for 5 years. In that 5 years mukulolera kugulitsa uzimu wanu kuti mudzakhale president oyamba, Mr. President. Mudzakhale president oyamba, bambo oyamba kuvomereza mathanyula dziko la Malawi kukhala lamulo. Chifukwa choti ma Americans akutero. Chifukwa chonena kuti azungu atero. Azungu ndi azungu. Umunthu wanu bwana ukumakuuza ni chani pa nkhani? Mutilole ana anufe tisanafike polankhula zinthu zosakhala bwino ndi kupanga zinthu zosakhala bwino mutengepo action. Sir Oswald Jumani, KwaZulu-Natal, Durban.